impedimentum vitae converti. Da mihi intellectum clarum in obscura cogitatio Mahashaya doce cor meum quod agendum est trepellam impios et Deus quos altissimus damar. Mahashaya est lumen in angustis, in tentatione nollis in ratione meam obnubilari neme ipsum cum tribulatione confundam. Mahashaya est lumen animae meae. Exercin me quod necesses rigorem misericordiam ut stans inter culpas meas non tremeat sed redeat ad te cum sapientia temporis omnes angulos animae purgaverit lente tu. O Mahashaya cum fronta aperta accipe me. Mahashaya est lumen in angustis, in tentatione nollis in ratione meam obnubilari neme ipsum cum tribulatione confunda. Mahashaya est lumen animae meae.